Aji February 20 laga phujur te Chumukedima laga Third Mile aro Thilika Nagarjan Junction majote bike ekta bus logote lagi kena ekjun laga jan jaise. Jani paise itu hadsa to 1:30 AM te hoise. Aro bus kuntu 10 NAP IR laga bus thakise. Itu to highway te divider laga majote bypass thaka te turn lua time te bike to ahi kena mari dia koise. Bike te duijun thakise, kute ekjun laga jan jaise, aro alak to bishi bia jukhum hoi kena hospital laga ICU te admit hoi kena ase. Etia Diphupar Police Station te case file kuri kena ase, aro investigation chuli ase. Ajikali unfortunately accident la khobor bishi huni pai ase, aro aji bi ekta accident hua la khobor huna hisab pra Nagarjan Third Mile Junction te Thilika ja la rasta te aji morning 1:30 AM te 10 NAP IR bus aro Yamaha bike ekta collide hua dikhi paise. Aro itu la upor te CCTV footage te sa time te itu bike to majot te ahina laga dikhi pai ase. To itu upor te moikhan Hornbill TV khan East Police Station te inquire kura time te tahan information dia hisab te to itu tahan itu bike la galti thakishe koina janai dishe. Added information to tahan itu injure manu khan bike te duijun manu buhi thaka to hospital, Olive Hospital te jai kena admit kuri dishe koishe. To moikhan itu la upor te aro itu duita patient la bi kinika kurina khobor, huda hudi Olive Hospital te huda hudi kura time te tahan para janai dishe ki ekjun to Konyak, kun to Aham Konyak, 26 years old thakishe, aro ekta Tokivi kurina, 28 years old thakishe koina janai dishe. To unfortunately itu Aham Konyak to hospital puncha homoi tai muri jaishe koishe. Aro Tokivi koa to tai ICU te seriously admitted hurina ase koishe. To itu la upor te aro ekta added information dia to itu duita bikers to tahan unfortunately alcohol intake kurina thakishe koina janai dishe. To moikhan viewers khan ke janai dibole mon ja to rasta bia hoishe koile moikhan bishi complain kure, rasta bhal hoishe koile itu la upor te moikhan over speeding nohoile bi alcohol khai kena enika over speeding kura bishi jani pai ase. To moikhan ekta responsible citizen nishina enika avoid kuribo karne to moikhan sob nijor responsibility ekta aro hushiar pra beraile bhal ase koina janai di ase. Itya karne imani ase, moi Rebecca, reporter with camera person Joy for Hornbill TV.